Mandibulise bonke ababukeli bale nkqubo, ndibulise kuwe msasazi with a smile today. Silapha ke ecourt kwa-N1 eMdantsane apha kuGompo. Sibuye nayo Siya, lixoxe kakhulu igqwetha lethu phaa. Kwakhe kwahliswana kunyuswana kuthathwa ibreak kuphinde kubuywe lixoxa igqwetha lethu phaa uMr Phakade. Siyambulela kakhulu because kucacile into yobana nyhani sifumene indoda eyaziyo into eyenzayo, because if it wasn't for him ngekube nzima phaa, because you had to ubana uconvince icourt uba ufuneka ephumile lo mntu. Zikhona zona izinto ziyabekwa but umile yena bafuneka ephumile one way or the other. So we thank him so much and sibulela ke nabantu abathe basisupport endleleni. It was not an easy journey. It was so sad leke siphuma apha kuthiwe akabuyi uSiya, siyamshiya thina siyohlala neefamily zethu, siyohlala kwi-warmth yethu. But ke ngenxa yoba uSiya he knew uba joining this uyayazi namahlenda nyuka and zizinto ezizawubangela uba mhlawumbi abe trapped etrongweni okanye mhlawumbi onzakale abe yitarget. Kodwa sibulela umbona phayana and sibulela uba esibulele uSiya. Immediately ephuma phaa he gave me a big hug esithi Lazette and the team guys nisebenzile, nabahlali bonke bebesithi uSiya makabuye. Abantu bebesisapota ngemithandazo, abantu bebesisapota financially, abantu bebesisapota physically. We thank you so much uSiya, ubuyile umzabalazo uyaqhuba. As babe nditshilo ke kwiposter yam namhlanje this morning kuvukwa ndathi inyakanyaka esizawuyenza kulo Gompo asiyazi nathi, but inyakanyaka esizawuyenza is not against the law. Koko kukuthi amagqigamba mawaphume, ma-foreigner nelinjani nelisuka phi nelinjani asifune evumba lalo apha. Ma-foreigner siwafuna out of our country. Umzabalazo uyaqhuba but uSiya sithemba kakaphumle ahlale abuke ifamily yakhe. Thina sizawuqhuba, yena you wanted ukuba nabe iphathi but sithe ngenxa ye-bail conditions zakhe funeke siwuthobele umthetho. So uSiya ke is at home, umkile nangoku. Thina siyoqhuba umzabalazo. Sisacela ke nento yobana abantu, there is a Back a Body campaign link. Aba bantu bebekudala besithi bafuna udonate mabangene kwi-wall kamalume ohlekisayo okanye bangene kwi-wall yam mhlawumbi ke no-digital ndizamsherela babone i-link, and that link is accessible nakubani na. Nofuna ujonga uba imali iyafakwa, imali yenzani, uzayibona phayana, because we still need i-finances ngoba siyaqhuba. Nangoku ngoLwesine siye eGqeberha siyothi mabahambe, ngoLwesihlanu siye eMaclear siyothi mabahambe. So umzabalazo uyaqhuba. Siyayicela kakhulu isupport man, siyayicela isupport ngoba eyona nto sifuna uyenza is to challenge i-constitution le yaseMzantsi Afrika in favor of foreigners instead of us.